Se ve todo oscuro, güey. Mamá, prende la grabadora. Mamá, ese humo que sale no es de mota. Ya sé, que verga. ¿Cómo está el verde, mira? No conoce el verde, dile, güey. Sí. ¿Dónde está la llama? Y Paquito agarra huevo. De repente la mesa fue la gallina. Pues ¿de dónde? ¿Ah? ¿No? Sí, sí se paga, ¿no? Ah, sí, sí se paga. Pero a mí me ganaste, la verdad. Yo morí de fácil. Es que estos vergas ya lo sabían, ya la habían gastado. ¿Verdad que ya la habían gastado? Me atoraste, fue lo que ves. Ahorita venía el de guerra y...